gbọ́ yìí kìlọ̀ yìí mọ́ máa rọ́ aláàrẹ lálẹ́ àbí lóru sì mọ́ máa rọ́ aláàrẹ fẹni tí ọmọ látù torí bọ́ bá ṣe pè fún ẹ bẹ́ẹ̀ náà ló ṣe máa rí ìyá àti bàbá ènìyàn lójú oorun. Ẹni tó bá lálẹ́ ayé pé màmá òun bímọ lójú oorun tó bá jọ pé ẹni náà ń sàárẹ̀ lọ́wọ́ ó túmọ̀ sí ikú fún un torí pé ikú a máa porí ihò gbígbẹ́ gẹ́gẹ́ bí ọmọ kéékèèké náà ṣe máa ń pò yìí. Tó bá jọ pé alálàáfíà ló lálàá pé màmá òun bímọ tó sì jẹ́ tálákà ọlọ́run máa gbà á láàyè torí pé ọmọ kékeré a máa gbára lé ẹlòmíràn. Tó bá jọ pé abọ̀rọ̀ ló lálàá pé màmá òun bímọ ó túmọ̀ sí ìfúnpinpin fún tí òkúta sì máa yíwọsẹ̀ rẹ̀ torí pé ọmọ kékeré a máa rí ìfúnpinpin síwọ náà ti ń bá mi ṣí ẹ rẹ̀ gbogbo orí ọjọ́ gbogbo ọmọ jẹ́ titi ẹ. Bàbá ènìyàn lójú oorun bàbá túmọ̀ sí ìdógóńgó èròǹgbà ẹni oríire ń bẹ fún ẹni tó bá rí àwọn òbí rẹ̀ méjèèjì lójú oorun àbí tó rí ọ̀kan nínú àwọn bàbá ńlá bàbá rẹ̀ àbí bàbá tó bí bàbá rẹ̀ àbí ọ̀kan nínú àwọn ẹbí rẹ̀. Ẹni tó bá lálàá yìí pé òun rí bàbá òun tó bá jọ pé ẹni náà ní bùkátà tí kò sì mọ bí ó ṣe ṣe ọlọ́run máa bò ó láti rí lọ́nà tí ò nérò kan torí kan bá jìnà sí tẹ́lẹ̀ orin náà sì máa súnmọ́ tó bá jọ pé ìrora kan ń bẹ pẹ̀lú rẹ̀ ọlọ́run ó sì bá mú ìrora náà kúrò. Ẹni tó bá lálàá yìí pé bàbá òun mọlé tó wá kún bàbá náà lọ́wọ́ tó wá gbé òpó rẹ̀ ga ó túmọ̀ sí àṣepé iṣẹ́ fún yálà lórí ẹ̀sìn àbí lórí ọ̀rọ̀ ìsẹ̀mí ayé rẹ̀. Ìtumọ̀ àlà bàbá àti ìyá lójú oorun ọ̀pọ̀ jù báyìí lọ gbà. Ìwọ náà fọ́lò mi kó fi lè mọ rí àwọn fídíò mi nígbà míì tí n bá tún upload. Join mi lórí workshop kó fi lè mọ ìtumọ̀ àlà rẹ̀. Ṣùgbọ́n direct question tó bá jẹ́ ìbéèrè àkọ́kọ́ ẹni kò kí ń ṣe free. Àánú Ọlọ́run yóò máa bá ẹnì kọ̀ọ̀kan wa.